Hello, pawlpi mi a kuamah ciat a dam kim tek din hong lamen ing. In tukal hong tung ding Sabbath ni September kha ni 9, 2023 i gamdang tangthu zak dia thulu pen Adventist pawlpi makai suak cih thulu hi na, nungkal a i maban ahi maw, Marek i tangthu maban a zom ding hi hang. In Marek pen kidona lianpi laibu a simna panin a kikhel toto mi khat ahi hi. In amah tua laibu a sim a kipanin ah, Sabbath ni pen niman mah hi ci-in thei-in bek tham lo in ah, zatepnate panin zong khawl nuam hi mah ta leh khawl zo nai lo hi. In ah Sani ni khat hong vak a leh, lamzik dungte ah maw lai kisuang khat hong mu in ah, ni nga sung zatepna panin khawl nang sinna cih lai kisuang a muh ciangin amah in hong lunglut hi. In ah address a et ciangin Seventh Day Adventist kici in ah, aman hih kidona lianpi a simsim hangin Seventh Day cih pen aman khatvei zong za ngei nai lo hi. In ah biakinn a tangtaka amah hong paisuak in ah, hong pai ciangin ah, nitak nikai lam nai 2 nai 3 kim hi ta i cianga pawlpi mi kuamah ciat na ciah hin ahi hanga hih banga le Pasian thu laibute maw a hawmkhia ding evangelist mi pawlkhat, sia pawlkhat na om lai in amaute in ah Marek kiangah mai kal hong kikhawm kik o, hong kikhawm o maw lawm ci-in na zawn uh hi. In Marek zong a mai Sabbath ni ciangin hong kikhop ciangin pastor pa thugente zong hoihsa lua bek tham lo in ah, i pawlpi mite in amah i a nohset dan khawng maw, a muap dante khawng amah in ah nuamsa mahmah hi. In a Sabbath kik cianga amah zong hong kikhop cianga i pawlpi mite in ah, mai kal a maw, khangnote tul bang a kimuhkhop nang hih ei omna pan a gamla lo khat a om hi ven, na lunglut leng pai o ci-a amau hong zol uh hi. Tua tengah amah zong a mai Sabbath cianga pai dinga lamkal ah hong ngak, hong ngak, hong ngak, ngak in kuamah hong pai thei lo e. In ah a lawmte in amah a mangngilh tawh kibang phial. Tua kal a a lungsim ah pen aw nih za, aw khat in pen bang gen hiam cih leh, khua lum lua hi lo maw, pai khia inla a pualam huih dik o ci. Tua ciangah a khat in ah, koimah pai kei o, hong tung dekdek in ci, tua na pai nang pen thupi mahmah ih ciang hih tengah ngak gige in maw ci aw nih hong za in. Tua a zak khit zawh a sawt lo a Adventist khangnote in ah amah a zawn dingah hong tung lian uh hi. Tua camp sungah pen aman a thugen khempeuh hoihsa. Tua ciangah aman zong banga le i Pasian thu khawng hong theihtelna hong nei maw. Tua ciangah a kigen khempeuh ama dia thu i a khiatna nei in zong thuksa hi. In a diakin London pana hong pai pastor pa in thu hong gen ciangin, amah pen hong lunglut mahmah. A sawtna ciangah pastor pa in, tuni ka thugen nang a tawpna hi ta ahih manin ah, Topa Jesu kiangah ki-ap nuam ing, Topa Jesu kitangsam mahmah ing a ci no lakah mi khat teitei om hi uh teh a cih ciangah Marek in, he, kei thu kuan gen ahi tam ci amah le amah kingaihsun. Tua ciangah pastor pa in ah amah i thuak thute hong gen in ah, kei pen tapidaw innkuan khat pan khangkhia hi mah ta se le, zu le za, tep theih, guih theih, kham theihte zang in ah, tua ciangah pawlpi tawpsan in Pasian thu um lo ka suak hi. Ahi zongin, a sawt lo ciangin Topa Jesu ka muh ciangin ah ka nuntak nang kikhel in, tuni in ah note mai-ah Pasian in hong lamto in ama vangliatna hangin khangno tampi takte, mi tampi takte kikhel theih nadingin thugen thei in hih tengah kei hong ding hing ci in ah teti hong pang hi. Bek tham lo in ah, pastor pa in bang gen lai hiam cih leh, nang nuntakna zong Pasian hong khel thei hi. Tua ahih manin nang na nuntak nang kikhelsak nuam, tua Topa Jesu kiangah na ki-ap nop a leh hih a mai pulpit ah hong paito in ci-in hong sam. Hong sap ciang Marek zong la pai nuam ahih hang la mi tul bang om ahih ciang amah pai ngam lo maw. Tua ciangah pastor pa in a nih vei nang sam kik in ah, mite in nang bang hong ci muh ding ngaihsun sese kei in, nang nuntakna le Pasian na kizopna, no kikal kizopna thupi hi ziau hi. Topa Jesu kitangsam ing na cih leh a mai-ah hong pai in ci. Hong sap kik ciang amah zong ki-ip thei nawn lo, Marek zong maw hong ding khia to in ah, a dip zong kisai e, bang hiam cih leh mi tam lua ahih ciangah. Ahi hangah a mai hong tun ciang pastor pa in thu hong ngen in ah, thu hong nget sung in ah Topa Jesu i hotkhiatna thu a khat veina aman hong telna a lungsimah hong lut hi. A sia a nuntakna panin Pasian in amah honkhia in tua ni-in Topa Jesu in ama kiangah bang gen hiam cih leh, nang na suakta hi, vantung gam sungah nang a dingin mun khat om ta hi, hong pai in cihna thu gen hi. Tua a zak ciangah Marek zong cih nading thei lo in ah khitui kikham zo ngiat lo in ah hong kapkhia ziahziah hi. Ahi zongin Merrick i lungtang sungah pen lawpna le nuamna hong kidim hi. Pastor pa in ah thunget a man khit ciangin ah Merrick kiangah, tu-in ah Topa Jesu an ne ding a paikhia ding hi ta hi, lunch ne ding hi ta hi hang. Tua ahih manin mite kiangah, na kimuhpihte kiangah ahi zongin mite kiangah pen Topa Jesu nang a dingin bangzah takin hong sem khin a, amah hong itnate nang a dingin lian ahihnate genkhia in maw ci-a thu hong vaikhak hi. Tua ciangin amah zong tua pastor pa thugen ngaihsun gige in ah hong paikhiat a kipan a kimuhpihte kiangah, hei lawm aw, en dih ve, kei Topa Jesu in hong honkhia hi, ken Topa Jesu mu taktak ta ing ci-in ah ama i nuamnate mi kiangah hong hawmsawn hi. Amah in tu laitakin khangno lamah makaipi dingin hong, makaipi Adventist pawlpi ah maw, khangno makaipi hong sem bek tham lo in ah aman bang ci hiam cih leh, khangno lamah makaipi in hong zang bek hi lo in Pasian in sih, taksa lam panin sih nading panin hong honkhia hi ci-in hong genkhia hi. Adventist pawlpi tua teng a cih khit ciangin aman pen a lungsimah pen a neu lai-a a lawm Matthew maw, amah pen kum 23 hi in, amah a sisa kimu, a si a pen hih a lungtang tungah temta i kisiat maw, tua kimu in ah amah bang piang kithei lo, guih theih kham theih khawng kham in ah kuan amah that cih zong kithei lo in a sisa kimu. Tua ciangah a neu lai mah a hi maw, Martin in pen guih theih kham theihte zuak dingah hong zot lai in ah, amah tawh guih theih kham theih zuak hi mah ta se leh tua Merrick pen kum 7 sung thongah hong kia hi. Tua teng khempeuh a nuntakna hong et ciangin ah amah in, Topa Pasian in kei nuntakna thak hong pia hi ci-in ah mi khempeuh kiangah teti hong pang hi. Khangnote in amaute ngimna, amaute in Pasian a zon ding uh pen maw, a muh ding uh pen a zon baih zawk theih nang, a muh zawk baih theih nangin ken ka nuntakna tawh ka huh nuam hi. Tua ahih manin kei nuntakna thu i khangno mi tampi takin a zak uh ciangin maw, amaute in a hoihzaw nuntakna a nungta thei dingin ah ka lametsak mahmah hi. Topa in kei a dingin a nuntakna hong pia ahih manin ken zong ka hih theih zahin Topa a dingin na ka sem nuam hi ci-in Merrick in genkhia hi. 2017 kuma note Sabbath 13 sumpi tawh Poland gama Hope Channel huh gel nadinga TV studio khan kikhennate ah maw, nong huhnate uh tua kizang hi. Merrick in tu laitakin Poland gama Seventh Day Adventist pawlpi ah khangno makai bek tham loin Hope Channel khutnai ah a kiphuankhia Hope Channel Poland a dingin manmanin Pasian thugen khat zong ahi hi. Hih Merrick tangthu tungtawnin a za a ngai mimal kim Pasian tawh a kinai thei dingin biak Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. I mission news sak ding tua teng hi inteh, ka lungdam.